Дьөһөгөй оҕото сылгы куттаах, сахалыы сайаҕас майгылаах Бороҕон дьонугар төрөөн-үөскээн ааспыта Бороҕон оҕонньор диэн ураты сүрдээх айылҕа анаабыт киһитэ. Кини Гурий Иванович Турантаев 40 тыһыынчаттан тахса киһиэхэ өрүһүлтэ буолбута, үрүҥ тыыннарын өллөйдөөбүтэ. Гурий Иванович дьоллоох улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга, сахабыт норуотун үгэстэрин билээччи, тарҕатааччы, ону таһынан тус бэйэтэ айылҕаны ытыктаан, харыстаан, араҥаччылаан, тулалыыр дьонугар айылгытын быһыытынан дириҥ убаастабылынан сыһыаннаһар дьоһун киһи. Кини арчытынан төрөөбүт төрүт сирэ сириэдийэр, кини алгыһынан норуота сайдыы суолугар кимиэллээхтик үктэнэр. Бороҕон оҕонньору ааттаан-суоллаан бүтүн Арассыыйаттан улахан спортсменнар кэлэн эмтэнэр этилэр. Дьэдьин чахчы Гурий Иванович Турантаев айылҕаттан бэриллибит дьоҕура, талаана киэҥ сиринэн биллибит, ытык аата ааттаммыт сандаархай илгэлээх норуот эмчитэ, тумус киһитэ. Маннык үтүөкэн дьонноох-сэргэлээх буоламмыт, норуоппут төлкөтө түстэнэр, тускута айхалланар, инникитэ саргыланар. Гурий Иванович Турантаев Уус Алдан улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Өрөспүүбүлүкэтин гражданскай килбиэн знагын хаһаайына, норуот эмтээһинин магистра, тыыл уонна үлэ бэтэрээнэ. Итинник тохторго ыарыыга былыр тугу тутталлар? Хотугу сулус академия өссө 2001 сыллаахха Уус Алдан Бээрийэтигэр тиийэн Гурий Турантаевы тусаһатыгар, алаһа дьиэтигэр-уотугар көрсөн, сэһэргэһэн турардаах. Ол туһунан сэдэх биэриини эдэр кэрэспэндьиэннэрдиин көрүөҕүҥ. Айылҕа киһиэхэ биэрэр дьоҕура, кээмэйэ тэҥэ суох. Сир-дойду бэйэтин киэҥ-куоҥ чэлгийэр дуолларынан, сиртэн хостонор баайдарынан эрэ буолбакка, бэйэтин үтүө дьонунан биллэр. Биһиги Сахабыт сирин көрбүт, билбит ыалдьыттар тыйыс айылҕаны сэргэ итии сүрэхтээх, киэҥ дууһалаах, талааннаах дьон олорор дойдутунан бэлиэтииллэр. Биир оннук киһинэн Уус Алдан улууһун Бээрийэтигэр олорор дьоҥҥо-сэргэҕэ Бороҕон оҕонньор диэн аатынан биллибит норуот эмчитэ Гурий Иванович Турантаев буолар. Айылҕа киниэхэ биэрбит уратытын өйдөөн, сайыннаран, тус олоҕун, дьонун-сэргэтин туһугар анаабыт дьоннортон биирдэстэрэ. Гурий Иванович киһи тугунан да кээмэйдэммэт сыаналаах баайа кини доруобуйата диэн бигэ санаалаах. Ол да иһин буолуо. Гурий Иванович олоҕун тухары дьон-сэргэ чөл туруктаах буоларыгар тус олоҕун анаан, туһалаабыта сыаналанан бар дьоҥҥо киэҥник биллэр. Кини күн бүгүнүгэр диэри ыарахан ыарыыттан, өлөр өлүүттэн бэйэтин кыаҕынан, өйүн-санаатын далааһынынан, дьоҕурун, дьарыгын туһатынан быыһаабыт дьоно уонунан тыһыынча буолла. Быйыл сайын от үлэтэ үгэннээн, айылҕабыт барахсан ситэн силигилээн чэлгийэн турар кэмигэр биһиги бу ытык киһибитигэр кэпсэтэ, сэһэргэһэ Уус Алдан Бээрийэтигэр тиийэн ыалдьыттаан кэллибит. Гурий Иванович билигин эн бэйэн бу туох үөрэхтээх, туох төрүттээх киһи буоларгын билиһиннэриэх билсиэххэ. Мүрү томторугар бырааба дьиэҕэ аҕам учууталлаан онно сырыттахтарына онно төрөөбүтүм иһи. Ити дьиэҕэ ол улуус быраабата буолан оччолорго ол мин аҕам үөрэхтээх буола ол табаарыстара буолан ити Бүлүү киһитэ Аржаков диэн уот субуруускай уонна Мегежевскэй диэн ханнык Бүлүү буола ол аттахтан үс республика ол тойоттор аттахтан төрөөбүтүм ол иһин миигин Бороҕон диэн ааттаабыт ол дьон онон улаатан армияҕа барыах буолла Бороҕоммуна сылдьыбытым вот ол эбэбэр инньэ диэннэр дьоно миигин бары Бороҕон диэн ааттыыллар этэ билигин да биир эмэ вот бииргэ үөскээбит иҥин баар буоллаҕа Бороҕон дииллэр аллаххай үчүгэйдик истибин ону ити тохсунньу сэттэтигэр ровно Ороһустубаҕа төрөөбүт эбиппин төрөөбүтүм дии диинник онтон ырдыка суох сеттим оҕо эрдэхпинэ. Ону ийэм туору оту иһэрдибитэ кэнники иһэрдэрит өйдүүбүн. Онтон үчүгэй буоттум. Оны ийэм отоһуттар сиэннэрэ буолан, оту маһы хомуйар буолан сүрдээх билэр этэ. Ону аҕам куруук этэр этэ, дьэ үөрэт диэн. Онтон ол эмтээх отто тустарынан кинигэ баар этэ, булбут этэ. Куораттан таһаарбыта буолла. Дьэ маны көр эҥин диэн оттон. Онтон ол эмтээх оттор кинигэлэрин дьиэтэ мунньан ону көрөр этим. Уонна ийэм үөрэппитэ. Дьэ ийэм отуттан тахха түөрт оту билэр быһыылаах этэ. Үөрэппитэ ону. Ону син өйдүүбүн. Кини уҥуох алдьаммытын, тостубутун, ньиэрбэлэрэ чэйэн босхоҥ буолан эрэйи көрбүт дьону эмтээн олоххо төнүннэрэр. Гурий Иванович олоххо тус көрүүтэ, сыһыана, эмтиир дьоҕура биһиэхэ холобур буолар. Оһолго түбэһэн операция да кыайбакка суорҕаҥҥа тэллэххэ сытар эмсэҕэлэммит оҕобутун сыыһа оспут уҥуохтарын миэстэлэрин булларан, көтөҕөн аҕалбыт оҕобут хостон хааман тахсыбыта диэн сөҕөн, долгуйан кэпсиир ийэ барахсан. Ити курдук киниэхэ махтаммыт хас эмэ тыһыынчанан толору олоххо төннүбүт дьон үтүө санаата Гурий Ивановичка күүс көмө буолар. Биһиги бары күн сирин көрөрбүтүгэр айылҕа оҕолуу ыраас, чөл туругу биэрэр. Онон киһи төһөнөн айылҕалыын алтыһар да, оччонон күүстээх санаалаах, чөл туруктаах буолар ээ, диир Бороҕон оҕонньор. Киһи туруга бэйэтиттэн тутулуктаах. Ыарыыны кэмигэр тутатына билэн, онно табыгастаах ньымаларынан эмтэниэхтээх. Киһи тугунан да сыаналаммат баайа кини доруобуйата буолар диир Гурий Иванович. Кини олоҕу кэтээн көрүүтүнэн амарах дууһалаах, чэгиэн өйдөөх-санаалаах киһи туруга кытары чэгиэн буолар эбит. Ону сибээстээн этиэххэ, киһиэхэ айылҕаҕа куруук үчүгэйдик сыһыаннаһар киһиэхэ итирдик туох эрэ бэйэтэ биэрэр. Уонна миллионтан туох да ураты атын миэстэм да суох, тугум да суох, син киһи курдук киһибин буоламмын ити кыайбаттарын кыайталаан кээһэр. Онон мин киэн олох туттубаппын этэ. Оттон бу хаһыакка уруттарыы телевизорга устуу диэн киһи 70 сааһыгар диэри өстөөх саа диэн аатырар, онуоха албан аат тыынан кыайан уйбаккын. Киһи тыла ох киһиэхэ тиийиэн сөп. Ону 70 сааскын аастаххына киһи тыла киһи хоммот диэн. Онон оҕолорго да туохха да барбат. Онтон дьэ бу уһултарыахха иһин сөп. Ону ити былыргы оҕонньоттортон хас да оҕонньоттон мин истибитим. Ону ити билэр да буолан ким Баһылай ити Бочикап кэлэ диэн бу уһултар диэн улууска хаалыйа диэн биирдэ уһулан барбытын телевизорга таһаарбыттар этэ уонна куруук сүбэлиир оҕо ыччат киһини үтүөтүн эмиэ батыһар баҕайыта онон бу эһиги кырдьаҕастар дэҥ көстөр дьоннор норуокка биллэр дьон бу кэпсээн-ипсээн хаалыҥ диэн ыччаттар тустарыгар диэн. Аныгы дьоҥҥо анаан Гурий Иванович маннык тыллары хаалларбыта: Иһиттээх киһи хаһаастаах. Билигин дьон-сэргэ наһаа кыһалҕалаах олох олорор буоллубут дииллэр. Ону эн дьэ туох диэн? Билигин биһи хайдах кэмҥэ олоробутуй? Адьас сымыйалара. Билигин сүрэхтээх киһи өлбөт үйэтэ. Тыа иһигэр сир биэрэллэр. Ити маарыын эппитим курдук сирдээх киһи ханта өлүө, онно маны быыкаайа кутуйах сыл таххарын хааһына. Сүрүн доҕор итинни оҕуруот аһын иҥин дэлби ыстаххына, уонна сүүйүү ииттэххинэ, ити эдэр ыаллар баҕас эдэр дьахтар биэс алтана ыала буолуо дуо? Биһиэлэрбит сүүрбэччэлии ынаҕыыллар этэ, торбостору сахтары бүтүннүүтүк көрөллөр этэ. Кыһын балбааҕын таһааран таһырдьа балбаахтыыллар этэ. Ордук үлэлээн сорохторо билигин да бааллар, хата кимтэ чэгиэннэр ол үлэлээбит буоланнар. Онон бу куһаҕан олох буолбатах, бу үчүгэй олох хаалла. Онно үөрэниэххэ наада бастаан. Наһаа бэлэмҥэ үөрэнии таҕыста. Арыгылаама, хааттылаама, хаччы баар оччоҕо. Биэһин ынахтаах дьахтар дохуотун аахтаххына сыллааҕыта сүүнэн тыһыынча буолар. Онон дьахтар барахан сүрэхтээх буоллаҕына бу үлэһит дьоннор. Буотун байаттан атыны билиэхтэрэ үһү. Дьону ити наһаа кыраасканы батыһан наар утуйары эрдэрин үлэлэттэхтэринэ кырдьык мөлтөхтүк олоруохтара. Эрдэрэ дохсу износ буолан эрдэ өлөн хаалыа. Оннуга тимир тулуйбат. Эр киһини убаастыахха наада. Оччоҕо оҕо иитиитэ үчүгэй буолуо. Эрин үрүө сылдьар буоллаҕына, оннук оҕолоох ыаллар оҕолоро ити олоххо да көстөрүнүү үчүгэй буолбаттар. Күн күүһүн ылар бэйэбит сирбит-уоппут эмтээх отторун эмтэниэхпитигэр толору сөп диэбиттээх Гурий Иванович Турантаев. Бастыҥ диагноһы туруорааччынан бэйэбит Сахабыт сирин оттоох үүнээйилэрин туһанар таба, таба тутан эмтиир киһинэн биллэҕин. Биһи республикабытыгар үүнэр сибэкки, от, үүнээйи бэйэбитин эмтиир, эмтэнэр кыах баар да бу Саха сирин олохтоохторун. Бу Саха сирин ото олус күүстээх. Ол тоҕо күүстээҕий диэтэххэ, биһиэхэ сайыҥҥы бириэмэтигэр күн уота күн уһуннук турар. Ол иһин күнтэн кэлэр ити элеменнэр күн радиация тэҥин олус күүскэ дьайаллар. Ол иһин премьерин тибиит түбэлтэни этиэххэ биин лесхозка үлэлээбит буоламмыт эмтээх ото хомуйар этибит. Онно бастаан богуунньук диэн сугун абаҕа оту биһиэхэ хомуттара дьыбыттара. Ону ол хомуйбут оппут биһиэнэ барыта даже киһитинэн, леснигинэн дьэ ол туохтаан соҕуруу балан барыта анализтанар этэ. Тутууна упаковкаланан. Онно бу богуунньук биһиэхэ түөрт түөрт аҥар иҥин курдук буолар. Онтон бу Муома диэки, Тахалама диэки биэстэ сэттэ аҥарга тиийэр бырыһына. Үрдүк. Дьэ оччоҕо санаан көрдөххүнэ кинилэргэ сайын устата күн киирбэт. Ол иһин дьэ күүһүрэр эбит. Бу дайды саха сирин отун гиэнэ отун састааҕа соҕуруу дайды гиэнэтэ быдан күүстээхтэр буолар. Онон бэйэбит туохпутуттан үгүс өттүн бэйэбит сирбититтэн уоппутуттан эмтээх оттору хамыйаммыт эмтэниэхпитигэр толору сөп. Искэ үөскэ итэҕэйэ оту этин аарыппаап Бу дьиэ таһыгар үүнэр чыытаах тумса диэн нууччалыыта спорус птичий горест диэн ааттыыллар. Ити дьиэ таһыгар үүнэр буолан онон ити аптарытыаттаабаппыт. Ити ис уоргаттарга олус үчүгэй, тымныйыы олус үчүгэй. Ити ядовитая суох. Итини хомуйан не эмтэниэххэ наада. Дьиэ таһыгар турар быһыытынан тымныы ууга сайҕаан баран күн көрбөт сиригэр хатарам эйиэхэ тыал түһэр диир. Бэлэм, эмпэйэҕин. Ньээм-ньээм диэн баар. Теодованчик иҥин диигит. Ити Чурапчыларга бу Байаҕантай улуустарыгар ыт тыла диэн аатырар от ити. Итини олоччу күһүн туоҕа ордук буолар эбит кэнчээритэ күһүҥҥү үүммүтэ. Ол ол да улаханы бу дулуглуйун үчүгэй гына таххар. Ону олоччу туура тардан ылаҥҥын дьэ үчүгэйдик ууга сайҕаамараҥын бэйэтин ыраат ардах да кэнниттэн ылыахха сөп эбит ол сууллар Ол ити оҕоҕо өҥҥө сөтөлгө туох да алдьархай үчүгэй аткарка бэйсэ итин тиийдэргит. Ини сайын ити отулаан тыллыан иннинэ сибэктигин сиэһи диэххэ наада сүрэҕин. Оччоҕо сүрэх ыарыы киһиэхэ эмиэ туһалыыр, куттахха эмиэ туһалыыр, атын уоргаттаргар уопсайынан наһаа туһалыыр. Ону куһаҕан ол кэтитигин сирдэттэн буолбакка үчүгэй соҕус ыраас сиртэн ууга айҕаан эмэ диэххэ сөп, сиэххэ сөп. Ол курдук эмтэммиттэр элбэхтэр сүбэ быһыытынан. Үчүгэй дииллэр. Ити аны саас үүнэр чэмэлиидэ диэн от баар. Ол аналиһа оҥоһуллубатах кыайан үөрэтиллибэтэх от. Бу оппу буоллаҕа нэдиэлэ курдук устатыгар турар. Саахай сибэккилээх ууга үүнэр. Тымныы, куһаҕан сиргэ. Ол куттахха, быарга, бүөргэ, сүрэххэ олус үчүгэй. Саамай күүстээх үчүгэй эмп тохсу кини быһыылаах. Мин бэйэм организмым курдук өһөп түбэһэрин эбит этэ. Ону таба тутан хомуйуохха наада. Дьэ уонна ити ол сугун убаҕата диэн ону тугун сибэккитин туһунан хомуйаллар, ол ону сүрэххэ эмиэ тутталлар. Онтон ити тугун иннэтин игин хамыйаннар өнньүгүһүн өнньүгүһүн игин ыланнар дьэ тутуһаналлар сүтэлгэ. Аастымаҕа итилэр иһэллэр төбө ыарыытыгар ревматизмаҕа ностуойдаан туһаналлар арыгыга эҥин туохтааннар. Аны мааны эпитин курдук баанчык күһүн силиһэ ситэр. Ону ити кинигэҕэ көрдөххө барыанньалаан иҥин тииллэти. Ити силис эмиэ наам тээх кырбаан бараҥҥын арыгы буоткаҕа сеттуон бырыаннаах бииргэ олордон бараҥҥын ностуойдаан баран ити ревматизмаҕа ити атах ыарыыларыгар иҥин артрозка иҥин көмөлөһөр сүрдээҕин. Ити хайта эрэ ньалҕаахха сыстаҥнаҕас буолар. Ол иһин ону соттоххуна оборор быһыылаах били плотнай буоллаҕа дии. Ити алтан иҥин уурар курдук. Ону итинник ыарыыларга таатах илии ыарыылара дьарҕаларга көмөлөһөр. Аны ылан иһэр буоллаххына ити куттахха гына эмиэ иһэллэр искэ. Онно сороҕо киһи курдук баар буолааччы. Дьахтар курдук, эр киһи курдук силиһэ. Ол ордук эмтээх. Эр киһиэхэ дьахтар курдуга, дьахтар курдуга эр киһиэхэ. Ону ити элбэҕи умайдаххына оннуктарга түбэһэҕин. Былыр оннугу дьэ буотун кистээн туттуллар. Вот оннугу буллулар да үчүгэйдик туоска уулаан элбэх киһи көрбөт сүрүгэр илдьэ дьоннор ону эмтэнэллэр. Үһү. Вот. Мин бэйэм уруулаан эмиэ көрбүтүм үчүгэй бутуй. Аны бу уулаах отон үчүгэй. Ити жиэнискэйгэ да дьахталларга эмиэ үчүгэй. Хабахха олуһу үчүгэй ити ним уурустаан иһиэххэ, бэйэтин сиһи диэххэ наада. Аны ити киһи организма этигэн эмиэ наһаа туһалаах этэ уулаах отон. Уҥуохтаах отон ордук оттон уҥуохтаах отон отонун иҥин элбэҕи иэтэххинэ киһи төбөтө ыалдьар иҥинниир ыалдьаҕын итиннэ ядовитайдаах ити уҥуохтаах отон талаханянка. Оттон уулаах отоҥҥун суох төһөнү баҕарар туохтаххын сөп. Аны куттахха ити тысячелистник диэн баар. Куттах баастааҕын дьоннорго ити рано заживляющай. Олус үчүгэй. Итини хамыйан иһиэххэ наада. Ити ньиэрбэҕэ үчүгэй уонна. Ньиэрбэ үөрэххэ. Василисник диэн ити аата дерекан от диэн баар. Икки рыбаах. Ол ити рано заживляющая гипертонияҕа эҥин ити лишнигит тэтилэр холботоххо сүрдээх үчүгэйдик эффективнэйдик биллэллэр дии. Наһаа эффективнэй үчүгэй ити оттон. Аны ити үрүҥ бэриэнньик диэн аатырар Вероника диэн 99 ыарыыга эм буолар дииллэр. Ити барыга барытыгар эмиэ эм буолар хабахха быарга перголу үчүгэйдэр. Ити маары этэн ааспыт тугум арба ити чыычаах тумса диэн ити тааһы суурайар. Бүөр дэгиэнэ буоллун уһуннук истэххинэ ити үөс бүөр таастарын суурайар. Үнтүрүтэ. Бу мээхин бычаахытын аҕалан уурда ити бу. Чэй оҥостобун биһи былыр манна. Маны билигин ити наукаҕа да дакаастанан турар бу искэҥҥэ тутталлар. Араас искэҥҥэ барытыгар маны иһэллэр. Маны куруук иһэ буоллаххына уопсайынан ити араак иҥин ыарыыларга ылларыы уохтааххын. Бу ньиэрбэҕэ эмиэ туһалыыр. Ол ньиэрбэ үчүгэй буоллаҕына ити уоргаттарын үчүгэйдик үлэлииллэр. Бу чаакы диэн сахалыыта. Нууччалыыта чаага дииллэр. Бу хатыҥ тэллэйэ. Бу туохтаан хатыҥ бааһырыытыттан Хатан эрэр, мөлтөөн эрэр хатыҥнарга бу эмэҕирээн эрэр хатыҥнарга маннык үөскүүр. Онон хатыҥ сүмэһинэ таххан онно бу онтон ити туохтаан таһыгар таххан таһыгар таххан бурдук үөскүүр. Бу ыльырыттаҕас бурдук буолар. Аччыгый да буолар, улахан да буолар. Улахана 4-5 киилэҕэ тиийэ баар буолуон сөп. Бу хойутук үүммэт. Кураан дьылларга онно ордук арыый да баар буолар. Аны билигин маны үгүр буоланнар оччо-бачча көстүбэт да буолан барар. Гурий Иванович Турантаев этэн турар: «Быраас үчүгэй артыыс буолуохтаах». Биир эминэн быраастар эмтииллэр. Биир быраас эмтээбитэ, ол эминэн эмтээбитэ киһитэ быдан туһанар тупсар. Сөп. Биир быраас киһитэ син биир маны диэн аста маннык ырыах буоламанан бу эмиэн үтүөрбэт. Дьэ тоҕо оннугуй ити? Анта хамылла сирэ, оҥоһулла сиригэн ол оҥорбут эмтэрэ бииргэ үчүгэй түбэһэр, бииргэ куһаҕан түбэһэр. Ити Аны биир быраас үчүгэйдик сыһыаннаһар, үчүгэйдик туохтуур, ол иннинэ анараа киһити үөрэн-көтө энергията күүһүрэн ордук түргэнник билинэр. Кыыран кухар-хахар дьэ дьиэтигэр-уотугар оҕонньорун кытта этиспит хайаабыт туохтаабыт бириэмэтин таба туһаммакка кыһыыран кэлбит дьүһүннүүн бодолуун атын курдук буолааччы. Хайта иһиэрэ кэлбэт бу ыарыһах эмиэ туохтаабат. Онон быраас аллахайдаах артист буолуохтаах. Эпти. Адьас бисибилиэн Үчүгэй артист. Күлэ туруохтаах. Эмчит диэн оннук хараахта, оннук туохтаах буолуохтаах. Биһиги Гурий Иванович Турантаев курдук сүдү киһини кытары көрсүбүппүтүттэн сүрдээҕин үөрэбит, киэҥ туттабыт. Биһиги айар бөлөхпүт Саха сирин көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниябыт Хотугу сулус оҕо телерадиоакадемията, республикабыт доруобуйа харыстабылын министерствота ытык киһибитигэр, улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыгар, Кини тус бэйэтигэр, кини үтүө-мааны кэргэнигэр Харитина Степановнаҕа, кинини удьуордаабыт дьоһун оҕолоругар, кырачаан сиэннэригэр дьолу-соргуну баҕарабыт. Махталлаах дьонун-сэргэтин аатыттан сүгүрүйэбит. Гурий Иванович алгыһынан чэгиэн өйдөөх, ыраас санаалаах, тахсыылаах үлэлээх, доруобай, дьоллоох буолуҥ күндү көрөөччүлэрим. Гурий Иванович Турантаев бар дьонугар анаан маннык тыллары этэн хаалларбыта: «Дьону убаастыахха, айылҕаны ытыктыахха, оччоҕо дьоллоох буолуохпут». Эдэр ыччакка этиэм этэ, сүрэҕэллээбэккэ үлэһит буолуохха наада. Дьону убаастыахха наада. Айылҕаны убаастыахха наада. Оччоҕо кинилэр бэйэлэрэ дьоллоох дьон буолуохтаахтар. Үлэһит киһи өлөн-охтон биэрбэт. Онон сибээстээн этиэххэ, киһиэхэ айылҕаҕа куруук үчүгэйдик сыһыаннаһар киһиэхэ итирдик туох эрэ бэйэтэ биэрэр. Куруук бэйэҕитин көрүнүн, ыраастанын. Оччоҕо оччоҕо үчүгэй дьон буолуоххут, үөрэнин уонна. Киһиэхэ саамай дьоло доруобуйата. Эн доруобай буоллаххына тугу барытын кыайаҕын. Доруобай буоллаххына хаччыны таах өлөрөҕүн, үлэлээҥҥин. Аны сигилиин майгын тупсар, икки атахха сыһыанын. Куруук үөрэ-көтө сылдьаҕын. Оҕон-уруун даҕаны барыта оннук буолар. Доруобай дьон оҕолоро доруобай үчүгэй, норуокка туһалаах буолаллар. Кэм-кэрдии дьоҥҥо сабыдыала араас өрүттээх. Үүммүт 21 үйэ олох сайдыытыгар кэскиллээх да дьайыылаах, дьалхааннаах даҕаны. Бу олоххо баар араас көстүүлэри биһиги аттыбытыгар баар дьоммут бэйэлэрин кыахтарынан, дьоҕурдарынан ситэрэн сырдыгы-кэрэни торумнууллар. Мин санаабар, саха норуота былыр-былыргаттан Гурий Иванович Турантаев курдук сүдү ис күүстээх дьонунан баай буоламмыт, норуот быһыытынан кырдьаҕас, муударай сааспытыгар тиийдэхпит.